Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi di channelnya Obi Darisman. Kali ini saya akan memberikan sedikit tips buat teman-teman apabila motornya itu mogok. Sebenarnya kalau motor mogok tuh apa aja sih yang harus dicek? Oke, cekidot guys, kita langsung cek saja. Nah guys, untuk motor mogok apa saja sih yang harus dicek? Sebelum kita cek harus kita ketahui terlebih dahulu bahwasanya kalau sepeda motor ingin hidup mesinnya itu ada 3 syarat yang harus dipenuhi. Oke, syarat yang pertama, yang pertama harus dipenuhi adalah adanya bahan bakar guys. Nah ini nih harus ada bahan bakar guys di sini yang masuk ke karburator. Nah setelah ada bahan bakar juga harus ada kompresinya guys. Nah kompresi, untuk mengecek kompresinya sangat gampang guys. Kita copot aja businya lalu kita engkol. Nah sambil kita tutup untuk lubang businya. Nah seperti ini, kita tutup lubang businya. Nah jika dirasa ada tekanan yang besar di lubang busi, maka kompresinya itu bagus. Yang selanjutnya adalah kita cek untuk api. Nah apinya ada atau tidak, bisa dengan cara mencopot businya, terus nanti kita juga engkol. Oke, saya dekatkan guys. Terus kita engkol. Oh kurang dekat guys, kita dekatkan lagi. Nah harus ada api di businya, ada percikan api. Nah itu untuk menandakan bahwa pematiknya tuh ada. Oke guys, kita langsung coba aja ya, pasang businya dan kita hidupkan. Sebenarnya simpel saja guys, cuma 3 syarat yang harus dipenuhi kalau motor pengen hidup. Oke, kita coba hidupkan lagi guys. Nah ini udah hidup guys. Nah berikut adalah 3 syarat utama agar motor bisa hidup, mesinnya bisa hidup. Itu 3 syarat umum yang harus dimiliki kalau motor mau hidup. Oke guys, terima kasih. Assalamualaikum.